Yuav paub laib lej txaag has tas yug lub ntsej muag yog hom lej txaag, ntsej muag qhuav qhuav, ntsej muag muaj muaj txoj, los yog ntsej muag xwb xawm. Nyob zoo os, ntawm no kuv yog Nam Txaiv Paiv na. Zoo nkauj, nyob zoo, zoo xav na, los yog kaaj xav na, สวย สุขภาพดี มีความสุข na, kuv le slogan na. Hnub no tes rov qaab lug sib ntsib dlua, hnub no kuv yuav lug qha peb cov nam tsev Moob tas yug yuav paub laib lej txaag tas yug hom ntsej muag los yug le ผิว สภาพผิวหน้า zoo le txaag hom. Yog tuab neeg kws ntsej muag qhuav qhuav หรือว่าผิวแห้ง, yog tuab neeg ผิวมัน ผิวผสม los yog ผิวธรรมดา no na. Tes vib thi tsheb yug yuav paub laib txaag tes mej nrhav ib dlaim ka dam thij tshuj hom. Es muab tsav ua mi miv le nuav na, mi miv le nuav, tswb dlaim, coj lug lu ntawm hauv plaj, ntawm qhov ntswg, ntawm pob tsaig, ntawm ob xaab plhu no na. Ua ntej no kuv yuav lu rau mej seb os. Lu ib plag no tes nws los mam poob tes yog ผิวธรรมดา hom. Yog lu rau poob hlo no tes yog ผิวแห้ง na. Mej loo xas kiam xwb na, ntawm hauv plaj hab ntawm lub plhu no na, ปกติ mas lu kag mas nws yuav poob lug hom. Kuv yog ib tug tuab neeg kws muaj สภาพผิวแห้ง os, xwb lub hli ua ntej los ob peb lub hli ua ntej hom kuv ua clip ua lug thaib has tas การเช็คสภาพผิว hom, kuv lu hlo mas nws yuav poob lug hom no tes kuv lu tes nws tseem tis yus xab phab nws los mas kuv ใช้ ib tug เซรั่ม mas zoo tshaaj plawg na. Nws ua rau yus le ผิว rov qaab lug มีความชุ่มชื้น มีแบบ ปกติ kuv yog ib tug tuab neeg kws ntsej muag qhuav tshaaj, yus ntxuav kag ntsej muag taag mas รู้สึกว่า ntsej muag qhuav tshaaj plawg, kuv no kuv lu tes nws nyuam qhuav poob le nuav hom แสดงว่าเป็นผิวธรรมดา tes yog tuab neeg kws moov zoo tshaaj plawg kws ผิวธรรมดา tes tsi tshua muaj ปัญหาผิว npaum txaag hom, nws tsi qhuav dlhau hab nws tsi muaj tsoj dlhau na. Huas cov tuab neeg kws muab lu tes nws lu ntev ntev hom, lu ntev ntev nws tsi poob hom, tes แสดงว่า cov tuab neeg ผิวมัน ผิวมัน tes nws yuav muaj muaj tsoj hab nws yuav ua rua yus le รูขุมขนกว้าง hom, hab nws yuav ua rua tej thaum สิ่งสกปรก los เครื่องสำอาง yus ntxuav tsi taag tes เกิดการอุดตัน tes nws yuav ua rua yus muaj muaj สิว hom los yog lug moob tas ntxau, hab ntawm tej chaw mej nyob mej hu ntxau los yog hu le txaag na. Hab twg paub mas paub comment ใต้คลิป nuav qha kuv hab na. Yog leej twg kws lu tes ntawm hauv plaj, ntawm qhov ntswg hab ntawm qhaa no, lu ib plag le mam, thij tshuj le mam poob tes แสดงว่า ntawm ob lub plhu no lu kag tes poob hlo แสดงว่าเป็นคนผิวผสม na. Hab mej le, mej paub los tau los tug kheej yog ผิว hom dlaab tsi na. Yog paub mas paab comment huv ใต้คลิป nuav. Yog mej nyam คลิป nuav thov paab กดไลค์ hab กดแชร์ rua kuv na, kuv xaav le muaj xab ua lwm คลิป tom ntej. Sib ntsib dlua, Nam Txaiv Paiv, zoo nkauj, nyob zoo, zoo xav.